desposada con el Señor San José, mas a mi Dios creeré. El ángel contesta: no temas, María, para su venida te cubrirá con su manto el Espíritu Santo. En mi Dios, mi Salvador, me salta el alma de gozo, pues el Santo y Poderoso ha hecho en mí maravillas, por ser pequeña y sencilla. Se inclinó la Virgen con santo temor en adoración, y respondió que así sea según el Señor desea. Y el Verbo divino encontró morada en niña guardada. Entre todas las mujeres una sola inmaculada. En mi Dios, mi Salvador, me salta el alma de gozo, pues el Santo y Poderoso